ចិត្តបដិសង្វេទីអ
ปัสสะสสะไมติสิกขิติตรุสิกขาดุจนะทาอาตมาอัญนังจิเนตดังจบะในจิตตึบดอกดังหามเจ็งจิตตปฏิสังเวทีปัสสะสสะไมติสิกขิติตรุสิกขาดุจนะทาอาตมาอัญนังจิเนตดังจบะในจิต tớp đỏ từng hào chồ áp hợp bờ màu tây giang chật tăng át sạ sơ sa mây tị sơ khê tị trâu sơ sa đức nê tha át tham anh nâng thuê chật ở rì rì tớp đỏ từng hào chênh áp hợp bờ màu tây giang chật tăng át sạ sơ sa mây tị sơ khê tị trâu sơ sa đức nê tha อาตมาอัญนั่งถือจิตได้รีรีตึบดอกดังหามจูลสมาตหังจิตตังอัสสะสสะไมติสิกขิติตรึงศึกษาด้วยชนิดท่าอาตมาอัญกำกอลจิตได้สมาเอาขนมอารมณ์ตึบดอกดังหามเจงสมาตหังจิตตัง ปัสสะสสะไมติสิกขิติตรึงศึกษาด้วยชนิดท่าอาตมาอัญนั่งดมกอลจิตอสมาขนมอารมณ์ตึกดอกดังหามจูลวิโมกยังจิตตังอาสสะสสะไมติสิกขิติตรึงศึกษาด้วยชนิดท่าอาตมาอัญ นังดอกจิตไอรู้จานิวรณทอจิตดาวตึกดอกดังหามเจงวิโมกยังจิตตังปัสสะสสะไมติสิกขิติตรึงศึกษาด้วยชนิดท่าอาตมาอัญนังจิเนตดอกจิตไอรู้จานิวรณทอจิตดาวตึกดอกดังหามจูล อนิจจานุปัสสัยอสสะสสะไมติสิกขิติตรึงศึกษาด้วยชนิดท่าอาตมาอัญนังจิเนตเคยเรื่อยๆในปัญจขันธ์ธาตุเตียงตึกดอกดังหามเจงอนิจจานุปัสสัยปัสสะสสะไมติสิกขิติตรึงศึกษาด้วยชนิดท่าอาตมาอัญ นังจิเนเคยเรื่อยๆในปัญจขันธ์ธาตุเตียงตึกดอกดังหามจูลวิริยเกียรติปัสสัยอสสะสสะไมติสิกขิติตรึงศึกษาด้วยชนิดธาตุมาอัญนังจิเนเคยเรื่อยๆในทอได้ปราจาโนเรียเกียรติตึกดอกดังหามเจงวิริยเกียรติปัสสัย ปัสสะสสะไมติสิกขิติตรึงศึกษาด้วยชนิดธาอาตมาอัญนังจิเนเคยเรื่อยๆในทอได้ปราจาโนเรียเกียรติตึบดอกดังหามจูลนิโรธเทียนุปัสสัยปัสสะสสะไมติสิกขิติตรึงศึกษาด้วยชนิดธาอาตมาอัญนังจิเนเคยเรื่อยๆในทอได้รุมลดบ้อง นกองในตกตึกดอกดังหามเจงนิโรธเทียนุปัสสัยปัสสะสสะไมติสิกขิติตรึงศึกษาด้วยชนิดธาตุมาอัญนังจิเนเคยเรื่อยๆในทอได้รุนลดบ้องในสิกขิตกเจตามตึกดอกดังหามโฉลปฏินิสังเกียนุปัสสัยอาสะสสะไมติสิกขิติ ตรึงศึกษาด้วยชนิดธาตุมาอัญนังจิเนเคยเรื่อยๆในทอจิกรึงเลี้ยเจ้าเนื้อกิเลสตึบดอกดังหามเจงปฏินิสังเกียนุปัสสัยปัสสะสสะไมติสิกขิติตรึงศึกษาด้วยชนิดธาตุมาอัญนังจิเนเคยเรื่อยๆในทอจิกรึงเลี้ยเจ้าเนื้อกิเลสตึบดอกดังหามโจร อย่างวิจตานันเตอนาปานสติมเดียวพิคุตังหลายนิหายได้ตถาคตหาวทาเปรอนาปานสติ
miền cái nhiệt nhôm miền tây của làm miền tây thử một trong tây của thì bọn đường sọc miền tây còn hai bên ban school sọc kia sọc ai như chẳng hết nhiệt nhôm và là ngày tham gia hiệp học quân tràn sông và anh cùng liên hắn chấm ran Berli và សូមប្រតិជគុណគ្រប់ព្រះអង្គនិងញាតិមិត្តពុទ្ធបរិស័ទរួមទាំងសម្រាប់ការសម្ដែងប្រគល់ទេសនាឲ្យព្រះធម្មវិបស្សនាមុនតាយនៅពេលវេលានឹងម៉ោងដដែលសូមអរព្រគុណនិងមានវេមានខ្លីមានយូរឆាប់ ស្រាច់លើសំណាងសាមកស្រាប់នៅពេលនេះម៉ោង20ម៉ោងនៅក្នុងស្ថានីយ៍វិទ្យុសំឡេងព្រះធម៌ FM 102.7 មេហឺតវិទ្យុព្រះពុទ្ធសាសនា សូមហរតនានិមន្តព្រះថេរានុថេរៈគ្រប់ព្រះអង្គនិងអញ្ជើញញាតិញោមជាពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់តាមដានព្រះសណ្ដាប់និងស្ដាប់នៅនីតិបដិបត្តិសមថវិបស្សនាកម្មដ្ឋានដែលផ្សាយចេញអំពីពុទ្ធមណ្ឌលវិបស្សនាធុរៈនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាដែលស្ថិតនៅខាងជើងភ្នំព្រះរាជទ្រព្យឃុំសាដៃស្រុកពញាឮខេត្តកណ្ដាលដូចតទៅ mô đa sát phê có vẻ tao hồi hạ tao sơ ma sang bồ đề sát nhiệm mô đa sát phê hồi tao hồi hạ tao sơ ma sang bồ đề sát nhiệm mô đa sát phê hồi tao hồi hạ tao sơ ma sang bồ đề sát nhóm bảy ông bạch cha sôm lực cầm bằng anh chỉ lý gặp thay bừng cung nam sĩ ca bảy chung bay này bảy trai ruột cơ bản đạo bảy phật tu rốt tận nạp bảy tham rốt tận nạp bảy sang rốt tận nạp đại chi rốt tận nạp đồ đồng ngọc đom đồ bồ sát buông bồ lược lô cơ rốt tận nạp na định muối ở sma đòi rốt tận nạp tiếng bay bùng miền lái sôm gặp thay bừng cung nam sĩ ca sâm đại bảy sang kri tiếng pi khana prom tiếng bảy mật trai sang krup thana nu krom tưng o ໃນປະດິຈີອະນາຈັກກຳປູເຈຍໂດຍສິກະໄດກະລົບກາດກ្រែងຈັດຖະຫຼາກັບຖວາຍບົງຄົມນະມະສການປອງຄູປະສາສະນາມຸນີເຮົາບຸນເທືອນປະປະທຽນພຸດມົນດົນວິປັດສະນາທຸເລນໃນປະດິຈີອະນາຈັກກຳປູເຈຍໂດຍສິກະໄດກະລົບກາດກ្រែងຈັດຖະຫຼາໄວ້ບົງຄົມນະມະສການປອງຄູເທຣານຸເທຣະກຸບກຸບພະອົງຄະນະໄດ້ກົງມີນປະຫວັດທະມີນໃນក្នុងພຸດມົນດົນນີ້ຄະນະໂດຍສິກະໄດກະລົບກາດກ្រែងຈັດຖະຫຼາ មួយអន្លើសូមចម្រើនពរដល់លោកយាយគ្រូធម្មវិជ្ជាលោកតាគ្រូធម្មវិជ្ជាលោកយាយលោកតាសិលវ័នសិលវតីញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទសាធុសប្បុរសក្មេងចាស់ប្រុសស្រីគ្រប់រូបទាំងអស់គណៈដោយការរាប់អានជ្រះថ្លានៅក្នុងព្រះធម៌របស់ហើយជាពិសេសនោះសូមចម្រើនពរដល់ញោមអគ្គមហាបាសិកាពុទ្ធសាសនូបត្ថម្ភសុខអ៊ីមពរដោយ ការរាប់អានជ្រះថ្លានៅក្នុងព្រះធម៌បកណាក៏ថានៅក្នុងរាត្រីយប់នេះកម្មវិធីបដិបត្តិសមថកម្មដ្ឋានក៏ដូចជាវិបស្សនាកម្មដ្ឋានបកក៏បានវិលមកសារជាថ្មីបងម្ដងទៀតហើយបងជួបញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទណាទៅតាមពេលដែលកំណត់ទុកកណាជារៀងរាល់យប់ណាគឺចាប់ពីម៉ោង8យប់ដល់ម៉ោង9យប់ ក៏ណាដោយក្នុងរាត្រីយប់ថ្ងៃណាថ្ងៃពុទ្ធនេះគឺមានវត្តមានខ្ញុំកូណាអាត្មាភិបណាពុទ្ធធម្មវិជ្ជានៅប៉ុណ្ណាមួយព្រះអង្គឯងទេញាតិញោមណានឹង
môn mở đầm bầy xâm đánh bất thô, có đôi chìa chạy mê lệch bất thô, có đôi chìa chụp cho môi nâng nhiệt nhôm bất thô bò đi sát nè. Hãy đôi nhiệt nhôm bạn đừng hãy thà nơi khăn ông cam bị thí, đây xài cho những phí bất mật đô vị phát sản á thu rẻ này bị đi chìa này chạy Campuchia. Bao cử dự bắt đầu xâm khăn và từ lưu cả bạn đệ bắt nơi khăn ông sử mà thị và có đôi chi bị bắt sân nà cho mà anh bỏ nè đôi nhật nhôm nào tay tại bàn sạch đạp là chi riêng rồi dục hỏi là miền lục cổ là thoa mà ba lên cụm lông lục dây cổ là thoa mê cha rần đi hình vi hay nâng dùm lên xài át bỏ ông cổ là bỏ ông cổ để xâm đại những bí cách bạn đệ bắt nơi khăn ông nè sa mật thà cam mật thàn có đôi chi bị ba sơn na cam mật thàn cho mà anh bỏ cái nè hay nè hay trong cái nè tham ma phiệp nè sẩm đai như cái nông sáp đà môn rư cò nơi thứ hai chan môn nấng cứ trong cái nè tham ma phiệp lư cầm pi cách bạn để bắt ở nơi khăn ông sơ mát thị từ lưu cam bạc thàn mối nà nơi khăn ông bạc bút tà xa xa nà nhận nhu nà đại dương dạy thà cư ca bạc đệ bạc nơi khăn ông bạc hà nà bà nà sạch tệ cam bạc thàn nà nhận nhu nè hay đội nhận nhu bàn đạp hỏi thà ca bạc đệ bạc nơi khăn ông bạc hà nà bà nà sạch tệ cam bạc thàn nà cứ chỉ ca đại dương là lực để cho đằng hàm tranh đằng hàm châu nhiệt nhộm nè cứ chỉ ca đầm lực ca sầm lắng mơ nơi cho đằng hàm tranh cho đằng hàm châu nè như cái chi mê riêng đại nhiệt nhộm đại đời thà trong riêng sầm thị nó cứ nhiệt nhộm ai nè đầm bay dược từ riêng, dược từ ảnh đồ vọt bàn cho mà anh bỏ cái nè vì bố vì nghe xưa xâm rạp nhiệt nhôm nơi khăn ông ca bạc đệ bạc nơi vật thóa nè nè ca thua xâm rạp thị nâng vì nghe xưa nè bố cho đừng hàm chanh cho nâng vì chỉ cho môi đại miền nơi khăn ông khluôn rồi bỏ mà nụ dư mà nè cụp khăn nìa nhiệt nhộm nè nà có miền cho đừng hàm chênh nè nà có miền cho đừng hàm chô đại dân viên nghi sưu dạng đồ chân này hỏi tư bàn chìa bút môn đô vipassana thuê rẻ này bì đi chìa này chạy Campuchia cư dương dược nâu bật hoa ni chìa thân nạc đồ bồn rư cò chìa cách bạc đệ bạc đồ bồn nâng chôn tự đo nhiệt nhôm chai chai tự đo nhiệt nhôm ở nhiệt nhôm nâng bàn bạc đệ bạc nâu bật hoa ni chẳng mà anh bò cái nè ấy ca bạc đệ bát nơ cho đừng ham tranh cho để chia được biếp này ca chấm ra ơn sầm mà thị ni tiết sáu nhiệt nhóm cái nà cứ chia bệ thô rư cò chia bệ cam mà than muối đại miên nơ an đi sang khang nè nhận nhổ miền bồn khang nè nè nhận nhổ bút bồ sát ca chấm ra nơi bệ an na pa na sát tề cam bát thanh ấy bớt sân bài nhận nhổ bút bồ đi sát chấm ra đo cầm rật nè chấm ra đo cầm rật miền ca vực hát miền ca bừng vực đời stuart chấm liên đòi vẽ xây được khăn ông bật hồ được khăn ông ca chấm rán nhiệt nhôm ai chiên cho đo chiên cấp bộ nè sma thị cấp bộ nè nhiệt nhôm bên này sầm đẹp nhiệt nhôm được thay được tiếp tay nâng riêng chấn vì toàn tự đo thân ạ chiên cấp bộ hệ cứ nhiệt nhôm chấm rán được khăn ông sma thị nâng cứ ban trâm tay thân ạ chiên tiếp các bạn này vì hai thà thân ạ ôp chà đã chiên đấy nè nhiệt nhộm nè ôp chà đã chiên cứ chỉ sấp hiệp này chất năng bàn chiên rồi có thà chiên mũi đáy bàn tay của nè thà vì mình toàn pin lên nhé cái hai thà chất năng bàn chiên nè
Upacara chien rồi có dương án dạy bàn tha chi upacara samadhi nè nhiệt nhôm bây dương priệp thiệp thà đôi chỉ côn khmê mui để đớp tai nằng thông hay riêng đà chẳng nó nhiệt nhôm những côn khmê để quạt đớp tai nằng che đà hay quạt đà đùa quạt quạt ngợp tiệt chẳng tới quạt đà tiệt những tờ hay quạt vực hạt này cả đà nằng du du tới quạt cột stoat chấm niên đi cả đà nằng bỏ quạt stoat chấm niên đi cả đà chẳng tới quạt khai từ chia mà nụ mà nét đài đà lên đùa lại nè xì cái đây như vậy na dương dương priệp thiệp thật đôi chỉ chiên chẳng bề đầy nhiệt nhôm chấm ra ơn sự mát thi nơi cho đừng ham chênh cho đừng ham chỗ tổ bộ lõi nó cứ cái hai thằng nó chiên tôn chay nè nơi chặt nâng ngọc khla tư mình ngọc khla tư chặt nâng nâng khla tư rồi vừa khla tư quan tế nhiệt nhôm bột bồ sát nơi tại chi diêm nơi khăn ca chấm ra ơn nơi đẹp chi diêm được con ông ca chậm ra ăn chi diêm được con ông ca bạn để bạn nơi bật thoa nâng thưa hào thưa tiệt thưa ấy rưỡi rưỡi tới nhận nhôm có chmô tha chỉ nè bàn chiền bàn chiền bàn bật thoa mà chiền tụ để dạ chiền tạ để dạ chiền chạ tốt để chiền chẳng tới nè được tam ca chi diêm ca bừng vật ca chậm ra ăn bật thoa rồi bỏ nhận nhôm nè cho mà bỏ cái nè đây cứ dương đăng khla khla pi cách bạn để bắt nơi khôn ông ca chấm ra ơn bồ tho rồi bỏ prasama samput chi ăn bạch cha nhiệt nhôm cái nè anh chẳng dương xua thả ta ca chấm ra ơn nơi bồ tho prasanapa na sate cam mật than rư cổ ca chấm ra nơi khôn ông cam bạch than xin tiết ta ca chấm ra nơi bạch thoa nắng ta dương trâu chạm bạch miền sơ đại được tề nhiệt nhôm cái này nắng coi chỉ riêng sầm khăn đại đại nhiệt nhôm bồ tát bồ đề sát nắng trâu đằng bỏ ở phía đại dương chấm ra nơi khôn ông sầm thị chấm ra prehanapa na sate cam bạch than chỉ chạm bạch nha nhận nhôm dương tử miền sầl nè miền sầl bồ đề sát nè từ a nhận nhôm bồ đề bồ đề sát nè cho mà ra ơn tử vừa ao nhận nhôm bồ đề bồ đề sát nâng chấp tra đằng thọ nơi sự mà thị và sân ba nhận nhôm ắt miền sầl tề nè ắt miền sầl tề cứ ắt ắt chấp đằng ắt ắt tra đằng thọ bàn này, ở ai miền chất ngập bàn thì chấm bàn bỏ. Vì pru, cả bạn để bạn nơi sma thì ní cứ tiêm ti ở dương miền sờ nhận nhôm nè, hơi sờ nước đôi nhận nhôm put bồ đề sát bàn đằng sạp ấy nè, ta sờ nước không bồ đề sát sna, đôi nhận nhôm chia có hoa hành chấn, cái hai là cả đã xa sờ pram bỏ sờ pram, rồi có ô bao sát ta sờ là sờ bảy rồi có sờ đạp chẳng tới đôi chia sờ mùi tiền đến cái hai thật sờ rồi bỏ bị khâu sờ nè bù hết á sờ bị khâu sờ rồi bỏ xa mình để chẳng tới nè sờ bị khâu miền sờ buồn sờ xa mình để đứng miền sờ đạp chẳng tới nè chẳng yogi bị cho mình tha chia bờ sang rồi có chia có ho hay nơi bên đây dương chùm ra nơi khôn ông bật hóa nơi bệ hạ nạ bà nơi sạch đệ gà mặt thán dương trơ miên sở nhận nhu nè trơ miên sở nè bước sân dương ọt miên sở tế dương quy chùm ra nơi sở mạ thị nơi ụ tà hóa nè dương ụ tà hóa tha nhận nhôm quy tăng sở mạ thị nhận nhôm quy lực cho đằng hàm chanh mau chất đằng cho đằng hàm chô mau chất đằng nhạc cho đằng ham chân màu chất đằng chô màu chất đằng đó về nhận nhôm ọt miền sớ ở sụp hiếp này chất nâng cô tự trẻ ri rương ra rương ra đây nhận nhôm phương khóc có lồn màu vì bố cái hai tha miền đâu vô bật đệ xa rấy nào vô bật đệ xa rấy nâng cứ ở xì cái đây cả hai xa đây cả rồi bố chùm bố tùng vơ đài dương bàn phương có lồn màu đôi nhận nhôm dùm lạp sát
nè rư có nhận nhôm lùi trọp bỏ kê rư có nhận nhôm vật vật khóc khăn ông cam rư có nhận nhôm dây có họ ấy chẳng tư rư có phật tắc sở băng ấy chẳng tư rồi ta nhận nhôm cô ấy dùm ra ơn ấy cứ sập hiếp chất rồi bỏ nhận nhôm người ta mân sưng ngọp tì để ta miên sập hiếp để ta nức đai cả hai chùm bùa tùng vơ khóc chương để luôn bàn phơ từ lơ bù cô nà muối đôi chuyện gì có hỏi dân tấn côi côi kết các ông cha ta pi sal man như đôi có pi ngày môn là tham à anh những gì có hỏi che gì có hỏi cho gì nhu nhung nè ni nhu nhung nè nô làm bay ở kê bắt bon nơi phal bị giàu ai nà đi muối đôi có nhu nhung côi côi kết nơi các ông cha thắng từ giờ rồi bỏ nè đi từ giờ rồi bỏ nè nô lùi bỏ kê chân tư vi rồi vô rồi vô tay nâng rương ca trai đi rồi vô nâng rương bị cha rồi na từng vơ để khuôn bàn thơ cần lòng màu nâng nâng chân hai thơ ai sẽ hiếp chặt nâng vi ạch cho chặt sốc nơi khăn ông ca chùm ra ơn sở mà thị tế nát nhịn nhộm nhưng là hai bàn chìa nơi khăn ông bà bụt giả sản án ý lúc xâm đại anh thà nơi bê đại dương chìa nẹ đại chùm ra ơn nơi bà thô chùm ra ơn nơi ả nà bà nơi giả tệ cam bà thán nà có bây miên sơ chì kháng đạo nhịn nhộm có bây miên sơ chì kháng đạo sơ pram đôi sơ lâm bấy đôi sơ đọp đôi sơ lâm bùn đôi cứ có bây miên sơ chì kháng đạo nà nhiệt nhộm bị pru sờ ní cứ chỉ bát rồi cứ chỉ trường tro nay sma thị vậy na nhiệt nhộm nè nay đôi chỉ phèn đầy vậy ngay na nhiệt nhộm đôi chỉ phèn đầy hay sma thị nâng đôi chỉ gặp thôi nhiệt chiết chẳng ngay na nhiệt nhộm bớt sân ba mình miền phèn đầy thế gặp thôi nhiệt chiết nâng co mình ai đâu bàn đại mình ai đâu lù lù ai bàn đại là nhận nhộm chấn khoập thôi nhật chiết khoập ấy nâng từ là miền đầy nâng giờ được cọp nâng đầy nâng từ ai đầu bàn là dạng ná sơ nâng cổ đôi chân địa đài về đại dương cho mà ra anh mà thị từ là miền sơ từ ai miền mà thị nó nhận nhộm nè chấn nhận nhộm thời đăng cả lại nâng hay nhận nhộm thời tệ nâng cứ cầm nọt luôn ai nhưng tới là cầm nọt địa xa sơ pram tăng chất thà đệ sa sal pram chẳng tới nè nhịn nhôm lo nát phần sân ba dương từng ọt khni nơi khôn ông bật tê khôn ông sọc giờ nè đệ sa sal nâng cứ lo khăng nát nhịn nhôm nè bệ đồn biên bệ phi nè bồ tát chư ông mà cha bảo ông trung tra sẩm đại đa bục cô biên sal bục cô nâng pro sa cai lên khăng nát nhận nhôm bớt xa cày lên khăng na bục cô nẹt miên sờ nhận nhôm nè dương ruột nâu tai mùi thang ngay hơi miên sờ nè bớt xa chuyên bục cô đại ruột nâu nâng mùi rồi chăn nằm tai miên sờ nè nhận nhôm cả lại ní dương dương đẹp này bớt hồ rồi bỏ bớt xa mà xa mù tớ cứ miên sĩ kì đây chết thla khăng na bà ông sầm đại con ông cầm pi là bờ sân về dương bục cô khâm biên sơ ru nơi đời mùi rồi chăn nằm mùi rồi chăn nằm chả ra nhận nhộm bờ dương kịch chia mùi chăn nằm nhà bay rồi học sập pram thằng ngày là đọc chăn nằm bia bia bầm màn nhận nhộm bay poan bầm mùi rồi học sập pram thằng ngày chú mùi rồi chăn nằm cứ trả nè chẳng bục cô ru nơi mùi rồi chăn nằm mình sma nâng bục cô để ru nơi trâm tay mùi thang ấy hơi miên sờ tì nãy nhận nhộm chẳng ca để xa sờ trâm tay mà thang ấy nâng cứ cày lên bỏ xa khăng nè nhận nhộm nè chẳng ban dương tay đây là gì hơi thà bục cô để ban cao một miền ạt đập hiếp chìa mà đồ này cứ bất chìa miền sầm nàng khẳng nà nhìn nhộm bất chìa miền sầm nàng khẳng nà đại dương bàn cao màu toàn bút xa xa nà hay đại dương bàn sạch đập nà bị ảo vạt
bị tu miên priên bật đáy rồi bỏ bè xa mà xa mốt thơ dương dược nơi bị ảo vạn nhưng bị tu miên priên bật đáy rồi bỏ bè xa mà xa mốt nu dược mực ạ nụ vọt dơ mau trô trùng nè cứ dương miên xâm nàng khác nà nhận nhộm nè đôi chương bán xa đạp bật thô luộc xâm đáy nhắc nà bộ cô ruột nâu mùi rồi chá nám mình xa mà nâng bộ cô ruột nâu mùi thương ngay để miên xa lại dương đăng cả lại nâng tới dương xa đạp thô dương ca miền ắt đập hiệp chi mà nú dựng bàn đập thoa cái lại nấng dựng đằng đó ó cha nà nó cây lên khăn nà nó cà ru nữ miền sờ cứ bứt chi miền đầm lại cứ bứt chi miền này mệt nước non bồ tát sa sơn này nã nhận nhộm chấn dựng cơ thể mình đây thì dựng rẻ xa xa là một ngày nhận nhộm nè nhận nhộm mơ bị khổ sang buồn nước non bồ tát sa sơn này lục bằng khá lục buồn đó từ đọc bè bò xa mà phây bè bò xa ấy vừa kịch dịch ngay chả ná nên lúc đẹp xa xa hay mình trâm ấy đẹp xa xa lấy lúc miên ca dùm ra ơn từ lưu xa mà thị vi bà xa ná tiệt nhưng chẳng chung cả nát mà phép kết tha nhiệt nhôm bút bồ thị sát bờ sân chi mình toàn miên xa tế dương ai đầm bay thua đầm bay khuôn ai đẹp xa xa pram tới ban từ tam ấy để dân ai thua bàn tư rưu cô đã xa ổ bao sốt tật sơ tư mà khai buôn đón nhìn nhộm nè mà khai buôn đón hay bờ dân đã xa sơ pram chọp nâng là hốt nâng cứ bờ xa cây lên khẳng nè nhìn nhộm nè chẳng sơ pram ni cứ miên nè xin cái đây นะอัฏฐติบายบริยายในក្នុងគម្ពីរនៃពុទ្ធសាសនាណាព្រះអង្គឲ្យយើងរក្សាសីល 5 em sama tất thệ là cứ ca vô khơi trời hết thưa trâm trời mẹ tệ đã nhận nhộm ra sao pram cứ chưa bây giờ đó khuôn ai bây giờ đó khuôn ai dạng bất nhận nhộm đi muối dương ru nơi khnông ru nơi khnông chỉ vật ba chập bàn ấy cứ dương sóc chầm rạn là dương tây nam mà nay ấy nó cứ tan từ miền kia sờ lạnh rọp rọp mà nô đaoi tê và đa đaoi cứ tay tay sờ lạnh nè ở chủng pua lục nè đây để xa sờ nằng nè tê và đá có tay tay sờ lạnh tay để thay đã xa bục cô đây chỉ nè đã xa sờ pram nằng nè nhiệt nhôm nằng thấy bờ dương sắc xa được khnông cầm pì nay bờ bồ tát sa sơn á lục hà nè đã xa sờ pram nằng nhiệt nhôm nè đã xa sờ pram nửa pê đại để slap tư nè pê để slap tư bục cô ní cứ là mình để cao được con ông sốc cơ thể su tê và lột là sốc cơ thể su tê và lột nãy cứ than tê và đá nhiệt nhôm là miên than cha tôm mà ha đi ca diêm mi tô sắt là than tê và đá choan cupu tiết để tam ẩm na để sờ body sốt bò nhiệt nhôm bột body sạt thế nhé nhưng miên đây là vì chia bảy giao sầm ram khuôn anh nè vì chia vì cứ chỉ ấy để dương trang bàn là bị prua mà nuôi dương mà nẹ cứ tay để trang bàn sóc cho mà ra xua tới xua nhiệt nhôm khục kia là xua thì trang bàn thì cái đây tục trang bàn thì cái đây sao trang bàn thì cái đây sắc xua trang bàn tục về từ nia ra thế nhiệt nhôm bậc cao chỉ sầu màu tha mantra cả thế nở thì cái đây tục về tình đi ấy từng ở nắng nè không biết nè nam mà nè sau thì trâu cà thì cứ bạn để sai đấy nè bữa nay mình nô group group nè bậc cao chi trâu cà nơi gì cái đây sóc gì cái đây chầm rạn nơi gì cái đây sóc gì cái đây chầm rạn nhưng vẫn đang hơi thà gì cái đây sóc gì cái đây chầm rạn nè gì cái đây sóc sờ bái nè cứ chia tùng vơ đại dương thưa nơi khăn ông bạch chập bòn
Đồng vơ để dương vơ nó có đồng bạch cho bọn đòi bộ cô nó cứ chuyển nẹ đầy miên sở nó nhiệt nhộm nè dân cứ dương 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 đăng dân hay dương riêng vơ nè nhiệt nhộm bởi sân chia nhiệt nhộm bốt bò đi sát đăng hai bàn tay của anh là bật thân à thà o nhóm muốn chọn bàn sóc chậm ra hơn chọn nơi khôn ông chỉ vật bạch chụp ban chưa mà đủ nâng mình chọn chụp tục tê chọn để miên gì cái đây sóc hai xô mấy cái nhóm nâng pê để slap tay nâng xô mấy cái nhóm tịch cao đừng khôn ông sóc của tê xua tê và lô tê và đa than ni mui than nô pê dần rồi nhận nhóm miên gì cái đây bật thân à hành chăng bàn tay tùng vơ rồi có sạc cam mập hiếp nơi bạch chụp ban nâng nhận nhóm ọt phơ ắt phơ mình đây thằng ắt đẹp xa sờ ắt đẹp xa sờ ắt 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 chìm ra nơi khôn ông sờ ắt rô trông nơi khôn ông sờ chẳng tụ bây chỉ nhận nhôm bạch thana rồi hô tự đo slap từng khuôn tiệt nưng nè có mình ai ban paul xin cái đây sọc chìm ra nụ đà nát nhận nhôm dương bạch thana hơi dương tự thừa tiệt nhận nhôm bạch thana đang nhôm trang ban xin cái đây sọc chìm ra nơi khôn ông mình đu hai bữa à dụ chia mình đâu tới ở trực cao khả năng sau cả tệ xua tê bởi lô nhưng chẳng bởi dương tăng chất thì đây bật thân à nhưng hơi cứ dương tự ạn đủ vọt ạn đủ vọt nó cứ chắp bà đa ông thử nó chắp bà đa ông thử đòi đòi chia tụng vơ rồi coi chia sẽ cam mập hiếp ai nà nị mùi đài đài bởi bất tư tam bị ảo vát bị tu miên bình và đau được bỏ bây giờ mà xâm phút đòi bóng ở dưới đã xa xa dưới đã xa xa thôi nhé chẳng ở ca bật thân à rồi bỏ dưỡng bột xóm chủ mùi nâng tùng vơ rồi bỏ dưỡng cứ nâng ai phỏ nó nhận nhộm nhà anh ấy cứ chỉ rưỡng mùi để dưỡng tự đằng nè bị bùa bật thân à đau mình bật thân à đau ở vậy đây xâm khăn cứ chia sẻ ca mập hiếp cứ chia tùng vơ rồi bỏ dương ta tùng vơ rồi bỏ dương nâng chia tùng vơ chia cổ xá tùng vơ chia cổ xá nâng ban thì đây sọc thì đây chùm ra nơi khôn ông bạch chọc bán nâng khôn ông bạch lộn đi nhận nhôm nè anh chân nhận nhôm dương trở đăng cả lại nâng đâm bầy áp phí vọt luôn bỏ dương nà bí bố mà đâu dương mà nẹ cả máu sẽ tầm miên ca miên ca thua khóc nè miên đây tha mình đối với mình nhẹ cả máu che đắng để cứ việc trời ca vật hạt trời ca điên sâu pe để vật hạt pe để điên sâu nè vô đắng chẳng tới có ăn được vật trầm trời từ tam nhà put ao vat này presama samput chiang mà cha nãy nhiều nhóm chẳng cứ dương bàn cả mà toàn được không Phật giáo sanh hay sắc xa Phật thoa vì này không Phật giáo sanh hay cứ dương dơ Phật thoa vì này dơ mực ạn được vọt dơ mực ạn được vọt cai khay luôn được bỏ dương ạ thì vọt luôn được bỏ dương ao trầm trư là o xăm rôm từ từ chi Phật được bỏ thì sát từ chi bỏ thì sát được bỏ bỏ Phật chưa ao mà chả nãy nhiều nhóm nè dương ắt ai bận đòi chịu vất rồi bỏ dương ắt ai bận đòi ắt ai ắt dược chất tục đại chấm pu chịu vất rồi bỏ dương ngay cái dương thở đại miên ca dược chất tục đại chấm pu chịu vất rồi bỏ dương bị pru miên được luôn dương ngay chui luôn dương bàn của ta nẹt đầu tấy cái ắt ai chui dương bán để nhiệt nhôm cần mưa sông bay để bây giờ samma samputcha ông mạch cha bọn bữa sân chơi bọn ai chui này bộ cô na tha ơi bộ cô đi ban sọc che ơi bộ cô nu từng cho bọn tạ tay ơi nè đi từng che tạ tay ơi nè nu từng cho chứng là o bạch thải văn tế nhưng cơn mưa sùng bay để prasama samput cô bọn mình ai thưa ban này bọn còn tế chỉ nhẹ chừng o bằng hai play đã bay ơi sát nứng nè chui khuôn ai ăn được vót khuôn ai nè dẫn sát từng lái rồi cột hà dương từng ao kia đó là miền ca ăn được vặt đòi khuôn ai chui khuôn ai nè vừa dạng ná cay khay khuôn ai dạng ná ở bàn lõ ở bàn trầm trớ từ tam thoa vì nấy nấy bệ sầm ma sầm put chia ăn mà chả
ណាញាតិញោមណាពីព្រោះពធវិន័យនៃព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធជាអង្គម្ចាស់ដែលព្រះអង្គទ្រង់ប្រកាសសម្ដែងមកនេះគឺជាពធវិន័យដែលគឺជាពធវិន័យដែលចង្អុលបង្ហាញផ្លូវឲ្យសត្វលោកដើរទៅរកនៅសេចក្តីសុខសេចក្តីចម្រើន សេចក្តីសុខសេចក្តីចម្រើនទាំងក្នុងបច្ចុប្បន្នផងនិងក្នុងប្រលោកឬរហូតទៅដល់ព្រះនិព្វាននាញាតិញោមយ៉ាងនេះខ្ញុំកណាអាត្មាភាពគ្រាន់តែលើកឡើងឲ្យញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទបានដឹងអំពីរឿងការរក្សាសីលនេះក៏គឺមានតម្លៃខ្លាំងណាស់ណាសម្រាប់ញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទណាខ្លួនឯងផ្ទាល់ ជាមួយនឹងអ្នកដែលនៅជុំវិញខ្លួនរបស់យើងណាព្រោះពេលដែលយើងរក្សាសីលហើយណាអញ្ចឹងនឹងជាប្រយោជន៍ដល់អ្នកដែលនៅជុំវិញខ្លួនរបស់យើងព្រោះអ្នកជុំវិញខ្លួនរបស់យើងនឹងពួកគាត់អត់អាចភិតភ័យដោយការកាប់សម្លាប់ដោយលួចឆក់ប្លន់ដោយអំពើអនាចារការបង្ខិតបង្ខំ កូនប្រពន្ធគេដោយអត់ភ័យខ្លាចអំពីការនិយាយកុហកអីទៅនោះទេណាដោយសារអីដោយសារតែយើងនឹងគឺជាបុគ្គលដែលមានសិលណាអញ្ចឹងគឺជាប្រយោជន៍ដល់ខ្លួនយើងផងនិងជាប្រយោជន៍ទៅដល់អ្នកដែលនៅជុំវិញខ្លួនរបស់យើងផងណាអញ្ចឹងនេះគឺជាអីដែលញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទត្រូវដឹងចំបានពអហើយដឹងមួយទៀតនោះគឺពេលដែលយើងមានសិលហើយយើងអាចនឹងចម្រើននៅសមាធិ នឹងបាននៅកុសលធម៌ឋានៈសមាធិទៀតនៅពេលដែលយើងមានសិលចម្រើនសមាធិកើតញាតិញោមណាពីព្រោះធម៌ហ្នឹងទៅតាមលំដាប់អញ្ចឹងណាសិលស្អាតមានសិលហើយពេលដែលយើងចម្រើនសមាធិចិត្តនឹងវាអត់មានសេចក្តីក្តៅក្រហាយស្ដាយក្រោយអីទេអញ្ចឹងចិត្តនឹងក៏មានសភាព មានសភាពចុះចិត្តសុខទៅនៅក្នុងការចម្រើនទៅលើប្រកាមដ្ឋានបើអញ្ចឹងបានជានៅក្នុងពុទ្ធសាសនានេះលោកសំដែងថាការដែលរក្សាសិលមានសិលដល់បរិសុទ្ធណាទើបអាចចម្រើននៅសមាធិបានឆាប់កើតនៅពធណាញាតិញោមកណាហើយយើងត្រូវដឹងមួយទៀតញាតិញោមណាយើងត្រូវដឹងថា តើការចម្រើននៅព្រះអនាបានសតិកម្មដ្ឋាននេះមានធម៌ប៉ុន្មានជាគោលណាញាតិញោមណាពីព្រោះញាតិញោមបានដឹងហើយថាកម្មវិធីយើងនិយាយអំពីអនាបានសតិកម្មដ្ឋានគឺការរលឹកនឹងខ្យល់ដង្ហើមចេញនិងការរលឹកនឹងខ្យល់ដង្ហើមចូលណាអញ្ចឹងតើការចម្រើននៅក្នុងព្រះអានាបានសតិកម្មដ្ឋាននេះមានធម៌ប៉ុន្មានដែលជាគោលណាញាតិញោមអញ្ចឹងធម៌មាន 3 យ៉ាងដែលជាគោលសំខាន់ញាតិញោមណាទី 1 ហ្នឹងគឺសតិហើយនឹងញាណហើយនឹងអារម្មណ៍ញាតិញោមណាយើងត្រូវដឹងអញ្ចឹងណាញាតិញោម ការចម្រើនពធការចម្រើនអាណាបានសតិកម្មដ្ឋានហ្នឹងគឺយើងមានធម៌ 3 គឺទី 1 គឺសតិណាសតិទី 2 ហ្នឹងគឺញាណណាទី 3 ហ្នឹងគឺអារម្មណ៍ណាញាតិញោមណាអញ្ចឹងសតិហ្នឹងប្រែមកណាសេចក្តីថាការរំលឹកបានណាគឺជាការរំលឹកនឹងខ្យល់ដង្ហើមចេញ នឹងការរំលឹកនៅខ្យល់ដង្ហើមចូលណាញាតិញោមយើងដឹងកន្លែងហ្នឹងពេលដែលយើងចម្រើននៅពធចម្រើនអាណាបានសតិកម្មដ្ឋានហ្នឹងគឺសតិហ្នឹងគឺសេចក្តីរលឹកបានតើយើងរលឹកអីគេគឺយើងរលឹកនៅខ្យល់ដង្ហើមចេញនិងខ្យល់ដង្ហើមចូលណាញាតិញោម ញាណណាគឺជាសេចក្តីដែលដឹងខ្យល់ដង្ហើមចេញនិងខ្យល់ដង្ហើមចូលញាណហ្នឹងគឺយើងដឹងថាខ្យល់ដង្ហើមចេញខ្យល់ដង្ហើមចូល
យើងពេលដែលញាតិញោមអង្គុយចម្រើនទៅណាគឺយើងមានសតិរំលឹកហើយយើងមានញៀនដែលដឹងថាខ្យល់នឹងវារត់ចេញខ្យល់នឹងវារត់ចូលណាញាតិញោមណាហើយអារម្មណ៍ជាធម្មជាតិដែលសតិនឹងញៀនត្រូវធ្វើតាមការរំលឹកដឹងឬក៏ជាធម្មជាតិសម្រាប់សតិនឹងញៀនរំលឹកដឹង ជាធម្មជាតិជាទីតោងទាញនៃសតិនិងញាណក្នុងទីនេះសំដៅយកខ្យល់អាសសៈនិងបាសសៈណាញាតិញោមអានេះគឺជាញាណដែលយើងត្រូវមានការដឹងអំពីពធដែលយើងចម្រើននឹងពីព្រោះញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទ បើសិនជាយើងចម្រើនដោយអត់ដឹងគឺយើងនឹងមានសេចក្តីវិជ្ជាកិច្ឆាគឺការសង្ស័យអញ្ចឹងគឺយើងត្រូវដឹងឲ្យច្រើននៅក្នុងការចម្រើនពធគឺសមាធិហ្នឹងយើងត្រូវដឹងឲ្យច្រើនញាតិញោមនៅក្នុងការចម្រើននៅសមាធិហ្នឹង នៅពេលដែលយើងដឹងចរើនទៅយើងអត់សង្ស័យទេហើយយើងអង្គុយចម្រើននឹងចេះទៅទៅញាតិញោមខ្លះជក់ជក់នៅក្នុងការចម្រើនសមាធិនឹងរហូតទៅដល់ថាញាតិញោមអង្គុយថាកំណត់នឹងកន្លះម៉ោងទេប៉ុន្តែដល់ទៅញាតិញោមជក់ទៅអាចឈានចូលទៅដល់1ម៉ោងឬក៏1ម៉ោងជាងដោយសារអីដោយសារតែយើងនឹងអត់សង្ស័យច្រើន យើងយួរថាយើងបដិបត្តិដល់នេះដល់នេះណាដូចញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទអង្គុយចម្រើនថាចម្រើនពធថ្ងៃនេះចម្រើនខ្យល់ដង្ហើមចេញចូលអានាបានសតិខ្យល់4តកូលហើយគិតថាចម្រើនឲ្យតែឆ្លងផុតតកូលទី3ដល់ទី4ហ្នឹងគឺដាក់ភ្នែកណាញាតិញោមគិតថាអញ្ចឹងចាំដល់ពេលញាតិញោមអង្គុយចម្រើនចម្រើនទៅឆ្លងផុតតកូលទី3ហើយញាតិញោមអត់ដាក់ភ្នែកញាតិញោមចម្រើនបន្តទៅទៀត ណាอันนี้គេហៅថាជក់ធัวចម្រើនដោយសារតែការចម្រើននឹងវាចេះតែស្រួលទៅសមាធិនឹងវាចេះតែស្ងប់ស្រួលទៅញាតិញោមចេះតែអង្គុយបន្តទៀតទៅបើឲ្យធ្វើឲ្យញាតិញោមនឹងជក់ធัวណាដោយសារតែញាតិញោមដឹងផ្លូវហើយញាតិញោមយល់ច្រើនហើយនៅកិច្ចបដិបត្តិនឹងញាតិញោមអត់សង្ស័យទេណាដល់ពេលអញ្ចឹងទៅធ្វើឲ្យញាតិញោមនឹងអង្គុយជាទៅទៀតអញ្ចឹងទៅណាញាតិញោម អញ្ចឹងនៅក្នុងការចម្រើននៅព្រះអានាបានសតិកម្មដ្ឋាននេះណាគឺយើងនឹងទទួលបាននូវគុណអវិសេសណាញាតិញោមតើយើងទទួលបាននូវគុណអវិសេសអ្វីខ្លះនៅក្នុងការចម្រើនព្រះអានាបានសតិកម្មដ្ឋានយោគីវិចោនៅពេលដែលដល់នឹងជួបប្រទះនៅក្រុមខ្យល់ស្ងប់នោះគុណអវិសេសដែលកើតឡើង នោះនឹងកើតឡើងណាមានន័យថាញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទចម្រើននៅពធហើយញាតិញោមបានឆ្លងកាត់នៅខ្យល់ក្រមតកូលទី1តកូលទី2តកូលទី3តកូលទី4ហើយរហូតដល់ខ្យល់ណាកើតខ្យល់រលត់មានន័យថាញាតិញោមបានពណ៌ត្រូវបដិបត្តិ រហូតដល់ខ្យល់កើតខ្យល់រលត់ហើយញាតិញោមនឹងជួបនឹងគុណអវិសេសគុណវិសេសហ្នឹងគឺមានបាមកជាបៃតេបាសិទ្ធិសុខៈសមាធិណាញាតិញោមណាអានេះគឺជាគុណវិសេសដែលយើងបានចម្រើនអានាបានសតិកន្លងមកហ្នឹងគឺគុណអវិសេសហ្នឹងគឺនឹងកើតឡើងដល់ជោគីវិចរដែលជាអ្នកចម្រើននៅពធហ្នឹងឬក៏យើងអាចនិយាយថាជាផលដែលយើងបានខំវឹកហាត់នៅក្នុងការចម្រើនសមាធិកន្លងមកញាតិញោមណាបៃតេបាមកជានោះយ៉ាងម៉េចញាតិញោមណាការដែលយោគីវិចរធ្វើការរំលឹក នឹងការដឹងហើយចម្រើននៅអានាបានសតិរឿយៗទៅណាប៉ាមកជាណាគឺសេចក្តីរីករាយទុនក៏កើតឡើងធ្វើឲ្យខ្លួនស្រឡះស្រួល
sắp bài chất cá bà ba môi chẹ chết tay chầm ra lao rươi rươi nà pinh linh lõ bần toa mốc có bay tế cứ xì cái đây chạy cái nâng chất có cả là miến sắp hiếp thư ở cái prư rôm prư ở sài nà đôi play bần tổ nâng miến sắp hiếp nén thưa ơi cài sá hạ đô chi ẩn đáy lãng đô ạ kà sắp sai phíp tật chạp sai bình nè cả rạ chạy cài đường mù cá bà bây tệ châm ra ơn lãng bình linh bình tòa mốc bà sở thị cứ xì kê đây ngọp cái ngọp chất có cả lãng cá bà bà sở thị cả lãng hói sọc hạ cứ xì kê đây sưu cái sưu chất có cả lãng cá bà sốc khá cả lãng hỏi xa mà thì cứ cả đồng cao chất nâng có cả lãng nà ní cứ chi côn bị xẻ ná nhiệt nhôm mê này tha sư phía vẹ thô ní cứ cả lãng tam lùm đạp nhiệt nhôm khơ nhé tờ bồn láo ý bê đa nhiệt nhôm chìm mà ra ơn anh áp ban thì sẽ tệ cả mặt than mặt đỏ cho cao nâng cho được lột hơi bao trâu nơi sụp hiệp giờ đôi cô sụp hiệp vẽ thò từng ở đồ hơi côn ở vị sách có cả làng miền ba màu che bay tế ba sự thị sọc hạ sa mạc thị cơ nhé nè nè ba màu che nâng cứ xì cái đây rì rì tuần nè xì cái đây rì rì bê đá nhiệt nhôm quý bị cha rần na ông quý sầm lăng mơ nơi bật hóa cho đừng hàm chân chố bê nút xì cái đây rì rì tôn cát lãng nhà cát bao xì cái đây rì rì tôn cát lãng hói nà bay tệ cư ca prư rôm prư sạch bài nhiệt nhôm prư rôm prư sạch bài khá nhạ nà prư rôm prư sạch bài nâng khá nhạ nâng đôi play bần tôl mà chuạch chẳng hết nè khá nhạ nhiệt nhôm khá ngươi pinh chất chọp chất nâng sụp hiếp vẹ thò từng ổn nô chọp chất nâng bay tệ nè chọp chất nâng sụp hiếp để cát láng nơi khăn ông cài đôi chì miên ca tật chạy cái nè sra cái đôi chìa cất thẳng luôn nâng nâng đo à cá nhận nhộm miên đây tha cái nâng cư viết sra bê đại dương quý chùm ra ơn tứ đau cầm rạch thô bây tệ nâng nhận nhộm quý tức đôi chìa miên đây tha nên đồ bỏ nhận nhộm nâng đôi chìa ạch chọp nâng nâng cầm ra lê ắt choab từ nơi ắt choab từ nơi rồi nếp này nhiệt nhôm cầm bông tại cối nhé vi miên sự phiếp ẩn đại là sa là cái nó cứ ẩn đại là plain plong chẳng thế này chẳng nhiệt nhôm cả lại nó cứ chỉ côn vị xe để cát láng đôi ẩm nai để dương ban vực hát đôi ẩm nai để dương ban chùm rá nữ vật hóa anna ba nó sẽ tệ cả lộ máu vì bước tùm rõm để dương chiên chô mà đo tầm nạ ca ní mình mên tích khai tích ngay tích nằm thế nhiệt nhôm khá tùm rõm mà đo tầm nạ ca nên nó cứ mà chân nằm ấy nó rồi nhé nhưng ca sổn xoam rồi bỏ dương dạ bìl mà chân nam rư cô mà chân nam cả lạc tầm hóa mọ đo cả lại nâng cứ dù nhấn cứ chi ấy là dương tự bán cái hai thà chưa pha là dương tự tuột bán cứ côn đồ vì sách cứ bay tệ nâng ai nhìn nhau đầy miên sập hiếp prư rôm prư sạch miên sập hiếp ảnh đẹp cài là ảnh xu cài tự chạy sắp nông cài nó nhìn nhau nè cái đó dòng bay tệ nâng cao lang hơi cứ ba sự thị nâng cứ xì cái đây ngập cài ngập chặt vì bút thoa nâng cao lang tam lủng nạp nhộn nhộn bê để
bay tệ cao láng có cao nước bạc sở thị. Bê đề bạc sở thị cao láng có cao nước sọc hạ. Cao tam lùm đạp sọc hạ nâng cư xì cái đây sọc sruol. Nà xì cái đây sọc sruol cai sọc sruol chất miền này tha. Cai rồi bỏ nhiệt nhôm đang côi chùm ra ấn. Cứ lên miền tục quyết tình đi. Nhiệt nhôm côi chùm ra ấn xà má thị. Đồ bốn cứ đạp nền màu bàn đã đọc ra một tí, một phây một tí, tốt cầu về tình yêu cả lãng. Bạn ta dùm mẹp dù kì về cho lúc nè đại bàn vực hát chùm ra ơn rốt cho năm tới. Đó từ bàn nữ, nà, ba mau chạy bây tệ sốc khá ba sở thị. Nâng cứ dù kì về cho chẳng ọt nụ bộ quát ông côi sửa. Cái của sửa, chất nâng của sửa đây. Nhận nhộm rồi hốt ở đó quát nâng từ tuôn ba nữ sổ mà thị cứ cao đồng co chặt nâng. Cao đồng co chặt nâng ní cứ chỉ ấy nhận nhộm cứ chỉ chất tầy mùi. Mình này là chất nữ khăn nông bệ thọ à, bởi dương vậy đấy là chất nữ khăn nông bệ nà ba nà sẽ tệ cả mặt thà nữ khăn nông cả mặt thà. Mình này là chất nâng cứ mình nghĩ rế mình từ trẻ đi mình từ bị cha rả nà nữ rương. À tây đã ca, mân tư trẻ đi, mân tư bị cha rả nà nở rương ả nà cốt tạ ca lê. Sập hiếp này chất rồi bỏ dù kì bị cho nút, bộ quát cứ nơi khăn ông bắt chọc bón, cứ nơi khăn ông khả nạ đấy, cho mà ra ơn ca mặt hàn. Mình nên là chất rồi bỏ quát nước chóp nơi khăn ông ca mặt hàn. Sầm lân mưa nơi khăn ông ca mặt hàn để quát cho mà ra ơn. Nhưng ả tây đã có mân tư kết, ả nà cốt có mân tư kết, nhưng kết khăn ông bê bắt chọc bón. Nên ả kết nơi khăn ông bê bắt chọc bón, ai kì hai tháng. Chất sở mà thị, chất tầy mùi, chất nâng, chất độ bồ đi sọt. Nó nhiệt nhộm, dân khăn ông cả nạn nâng cứ chỉ chất độ bồ đi sọt. Đại, chỉ tự đại mùi, đầy dương, chấm ra ơn sở mà thị thò, nâng cứ dương trang ban đo cả lại nâng. Trang ban nơi chất sở mà thị nâng ai. Nó nhiệt nhộm, trang ban nơi chất sở mà thị nâng ai. Đàm bấy dương sắc xa vipassana bần to để tiết biệt nhộm. Nè ca trầm ra nơi sổ mà thị ní cứ chìa trương trô rồi bỏ vipassana. Ở từ bốn lá nhận nhộm anh sẽ đáp thà sớ chìa bát rứa có chìa trương trô rồi bỏ sổ mà thị. Bần ta đọc về dương miên sổ mà thị hói. Sổ mà thị nâng hả nhận nhộm cứ chìa bát rứa có chìa trương trô nơi vipassana. Nhiệt nhộm dù kì dành nhạc chẳng ra ơn từ lưu bị phát sản á để ai khơi chắc bán nữ trái lẹ thò đòi sự phí bất này thò bạc ở mặt đó thò dù kì bị cho nốt lúc nẹ tổng ơn cứ miên sở mát thị trị bạc miên sở mát thị trị bạc miên sở mát thị trị trường trò chẳng dương ở toàn tự đó. Các sạc xa bị phát sản ái cư dương nơi xoay nhô lầm bi sản thị. Đôi nhìn nhôm bạn đang dẫn tha. Các đại dương trầm ra ơn sản thị. Cư dương nâng chuộp nơi côn ở vị xe. Côn ở vị xe. Đôi châm cả nạt mà phía bàn đi bà rộp dần. Côn vị xe từng ổn ní cư. Mình mến chạy tập bàn mô đòi nghề thế ná nhìn nhôm. Tích nhìn nhôm nắng khiống trong bàn nơi côn vị xe. Miền ba màu chạy. Miền bay tệ, miền bác sử thị, miền sọc khạ, miền sở má thị. Nhận nhôm bàn sàn, nhận nhôm xôm vô co ấy cứ mình a chê tạp bàn đi. Đồ ra tới nhận nhôm miền ca hước hát, đồ ra tới nhận nhôm miền ca chùm ra ơn. Đồ lưu sở má thị, tớp con ở vị xe nâng nâng cát la ơn. Đó nhận nhôm đai chân nhạc chùm ra ơn ở bật hồ. Nó nhận nhôm chẳng cứ ní cứ chỉ ai đại dương trời đằng đại dương trời đằng nơi khôn ca đại chấm ra nơi bệ an na pan sát tệ cam mật hà nâng cứ đầu men từ tu ban nơi côn nơi bị xe nè đôi khi chấm cana tham phi bị rập mau chẳng nè côn bị xe ní cứ chỉ pa đại ca lang đại dương không vực hát dự trả ơn chân nằm nhìn nhộm dự trả ơn khai nè mình chế tập bàn màu đòi anh tì nè nhìn nhộm nè chân nhìn nhộm bột bồi sát trên nhạc sắc xa nơi bột hồ nó cứ nhìn nhộm trời đăng cả lại nâng
nè trời đăng ở bàn đăng thảo oh, càng coi dầm ra ơn dầm mà thì nâng cứ chuộng che qua trời che nó dương trời đăng hơi từ tua ban nơi côn ở vị xe bẹp đi bẹp nu chẳng hết á nhộn nhộn là bây ở ở giờ nâng miên cầm lang chất nơi con ông ca dầm ra ơn bật thoa bật tô để tiệt nhộn nhộn bồ bồ sát bồ sơn ba nhộn nhộn dầm ra đo cả lại ni miên chất chia dầm mà thị hái nhiệt nhôm mua tha nhiệt nhôm chỉ nhẹ chui khuôn ai bàn nhiệt nhôm mua tha chỉ nhẹ chui khuôn ai bàn hay mua tha nhiệt nhôm chỉ nhẹ đai sờ lánh khuôn ai nha mua tha nhiệt nhôm đai chỉ nhẹ cùng bông tài dọc chặt tục đã từ lưới chỉ vứt được mặc khuôn ai nha vì pru ấy nơi pê đai dương chấm ra ơn tội đo sờ má thị ní yuki bị cho ní cứ rồi mẹ ban xin cái đây sóc xin cái đây chậm ra nơi con ông pel phải chọn bán yuki bị cho ní bờ sân chia quát ở dụ chỉ vật tới mình từ cá nơi con ông à ba dụ phù mẹ nhiệt nhôm rồi mẹ từ cá nơi con ông sóc cái tệ xua tê và lộ nát nhiệt nhôm nè dân sóc cái tệ xua tê và lộ nó cứ chia cả lại anh đây sau ấy nơi sầm bạt tấp cả lại anh sóc chậm ra hơn nè hồi nãy dân bên đây tha nhiệt nhôm nâng cầm bông tay chỉ nẹ thư cầm bông tay chỉ nẹ cái chân này dì vượt khuôn ai nâng cầm bông tay chỉ nẹ đặc nôm đầm ná dì vượt khuôn ai từ rớt cả lãnh xì cái đây sốc xì cái đây chậm ra hơn nè anh chân chung bút hai nhiệt nhôm nè cầm bông tay chỉ nẹ đai ở sở lãnh khuôn ai gợt chất tục đại chung bút dì vượt khuôn ai nha về đây nhiệt nhôm miên giả má thị đi ai nè chẳng về để miên sầm ma thị đi hái coi dương tư để xa nơi sầm ma thị đi tiệt mình men coi ban sầm ma thị hái dương bọt bằng cháo chẳng sầm ma thị nó co rồi lột đai nhiệt nhôm nó nhiệt nhôm cái thảo u đờ hồ đấy nhiệt nhôm u đờ hồ tha nhiệt nhôm put đờ bôi sát tha coi mà ra sầm ma thị sao đây nhiệt nhôm ban sầm ma thị miên thân ạ sầm ma thị ôpê cha đã chiên và tham mà chiên tụ để dạ chiên đây chẳng tới miền sầm ma thị hái nhiệt nhung bọ bằng cháo nhiệt nhung bọ bằng cháo nhiệt nhung chốc chầm ra ơn mùi chân nam pi chân nam nhiệt nhung chốc chầm ra ơn nhưng bên đây nhiệt nhung chốc chầm ra ơn sầm ma thị nâng cô rồi lột đài nhiệt nhung ắt ắt nâng nâng ha sầm ma thị nâng nâng thì cứ nâng miền sầm phi bồng lột tự đờ ráp tay nhiệt nhung thay đã xa thay đã xa nư cổ xa là thò, nơi côn là thò đi, chỉ riêng ra bể thay đã xa. Thay đã xa, nâng tớ ban sở ma thị nâng nơi đồng cò, nâng hay đồ bê đây nhận nhôm xa lạp tớ, nâng tất cả nơi khôn ông sâu cơ tệ xua tê vô lô. Chẳng dân thật đăng cả lại nâng á nhận nhôm, chẳng vô nhận nhôm, khảnh lô nhận nhôm, mình ban chạp ở rõm cả lại nâng. Miền sầm ma thị hay đằng người ta cũng mà anh ban sầm ma thị hay chẳng lên khoa lại từ đây từ nó mà anh đến từ cả được không ai bài vừa phô mai chọn thử ai thử điệt chộm côi sầm ma thị à để chộm côi sầm ma thị nâng lên miền điệt hay nè chẳng viên đằng ai nhà viên đằng ai ở bên đại dương sập tới ai đừng từ tục có tệ từ ta mầm nai phao cam chỉ ai có sao bờ dương nào định mua dương từ chẳng dương thật đằng ta tôi là dương đã xa nơi cụ sao là thoa từng ao này ao nơi chóp nơi khôn ông chịu vất được bao dương chỉ riêng rồi hốt đó thằng ngày để dương sạp tới từ ai cụ sao là thoa này tro trung dương bàn nó nhiệt nhộm nè này cứ khi ông gần đây tham phiệp nè châu ruộm chạy chậm lệ bật thoa nhiệt nhộm bật được bao thì sát bắn này nhiệt nhộm nè đây xa tại mong về dương bàn đòi hỏi nè đại khôn ông điệt đại dụng đấy cứ nhom cái nào tham phiền nấng lược nè âm pi ca bạ để bắt nơi sầm thị bị pru được biệp để ca chấm ra ơn sầm thị nấng nhom cái nào tham phiền nấng ban sầm đài nè bờ màn thằng ngày hói nè sáp đà môn đi co sầm đài đấy nè sầm đài âm pi được biệp để ca chấm ra ơn sầm thị nấng để chia nay được khôn ông thằng ngày nick nhom cái nào tham phiền bận time khla khla âm pi ca đại dương nâng sắc xa bạ đại bát nơi sầm thị ao nhiệt nhôm bàn đằng nơi bậc thoa độ bậc bia sầm a samput chư ao mật cha về
Mình toàn ban chấm ra anh đấy có chấp đam chấm ra anh đâu có này ngày à, nhộn nhôm đại ban chấm ra anh hơi nó có thay đã xa nơi sầm mà thị khuôn nơi chấm ra anh bắt to để tiết rồi hốt cầm ao đặt nơi sầm mà thị nè nhộn nhôm nè chẳng cho luôn phần này thì cho nhộn nhôm đại xa để mong về cam bị thi bởi dương ban chiên cho mà đó thì mình chấp hơi chẳng trong cái nào mà phép xong mình chấp cái nông cam bị thi một mình chấp cái nông cam bị thi ខ្ញុំកណាតមកភាពសំខាន់តៃអភ័យទោសរាល់កំហុសឆ្គងទាំងអស់ដែលកើតឡើងអំពីការសម្ដែងពធរកិរិយាការលើកយកនៅពុទ្ធវចនៈនៃព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គម្ចាស់សម្ដែងទៅហើយក្រែងក៏ជួនជាមានការលើកលួចខ្វះខាតនៅត្រង់ចំណុចឯណានិមួយដោយអជេតនាសូមកណាតមកភាពម្យ៉ាងទៀតសូមលើកបុណ្យកុសលដែលកើតឡើងអំពីធម្មទានីឧបគេនដល់ប្រសពព្រះអង្គគ្រូព្រះធម្មវិបស្សនាសម្បុទ្ធឿនគេទោសធម្មោប្រសពព្រះធម្មវិចាគ្រូគ្រូព្រះអង
tiền đi cái nào xôm ở tư bọn có sao chung tự đó bóp bà ca đây chôn tự bọc nhằm cả đạt mà bếp bóng xôm chôn cho bóp bà ca đây chôn đừng ổn tự tu tự đây ổn ổn mô tình là bọn có sao nì phong cả nà hãy lấy đời xa tìm ông bế đó là hãy cả nà bế ní khi ông cả nà mà bếp bà thua mì chàng được bà đã xôn cả thoại bằng công lý nâng chấm ráng bó lì. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
ស្ដាប់នៅថ្ងៃស្អែកជាបន្តបន្តទៀតតាមពេលវេលានិងម៉ោងដដែលសូមអរព្រគុណនិងអរគុណ